Donni Sigurðsson. Donni, afrugli fréttir í dag. Gísli Páll Helgason sem fór í útlegð, fór í Breiðablik, hann kom heim. Hvernig lestu þetta í okkur? Ég held að það séu rosalega stór tíðindi fyrir okkur Þórsara og við erum alveg gríðarlega glaðir með að fá Gísla heim. Hann er mjög reynslu mikill og flottur leikmaður. Hefur náð sér í góða reynslu í útleiðinni hjá Breiðablik, hjá mjög stóru og flottu félagi og þetta eru bara mikil fagnaðar tíðindi fyrir okkur að fá hann heim í þorpið þar sem hann á heima. Þetta sko, það að fá sterka leikmann er alltaf ánægjefni. Það er samt svolítið öðruvísi þegar það eru svona uppaldi leikmenn að snúa heim. Það er alltaf svona pínu ekstra við það. Já, það er engin vafi. Það er miklu meiri rómantík í því að fá hérna, uppalda leikmenn heim heldur en aðra góða leikmenn. Sko. Þó sé alltaf gaman okkur góða leikmenn, en þetta er alveg... Þetta er algjörlega frábært og frábær lyftistöng fyrir okkur fyrir sumarið og Gísli skuli ákveða að taka slæðið með okkur Þórsurum sýnir bara hvað Þór er frábært félag í rauninni því að ég er nokkuð sem að hann hefði ekki örugglega geta valið ykkur félög sem að spila í pepsdeildinni en það eins og ég segja það að hann ákveða að koma til okkar er rosa flott fyrir okkur og mikið lyftistöng fyrir okkur góð starf. Þetta er náttúrulega líka kannski gaman fyrir hann koma heim. Félagi að sér 100 ára, af hans í heiðusfélagi Þór, þannig að þetta er svona, það er sjálfsagt marga tilfinningar líka hjá fjölskyldurinn að fá hann hérna heim aftur. Já, og ég held að það sé engin spurning, sko, ég hugsa að það sé rosalega skemmtilegt fyrir hann, sko, búin að standa sig eins mjög vel og eins og hann hefur gert það sem hann hefur verið hjá Breiðablik. Og koma heim betri leikmaður að mínu viti og með meiri reynslu og geta að miðla til yngri strákana og hjálpa félaginu og þessu frábæra afmælis ára okkar sem við erum svo gríðarlega stoltir af og þetta er gjörsanlega geggjað. En Donni, svona fyrir hans svona þessi leikmann sem fellur inn í að koma inn í þetta lið, þetta er náttúrulega kannski það sem okkur hefur pínu vantað þar að fá svona sterkan varnamann. Já, kannski mögulega segja það, svo kannski ofan að það höfum við náttúrulega misst nokkra varnamenn núna undanferðið og eftir tímabil síðasta, þannig að þetta er algjörlega kærkomin bóti í hópinn og liðið og Gísli mun smell passa inn í hópinn því að þekkir náttúrulega alveg eins og handabaki á sér, alla strákana, við erum náttúrulega með mjög marga uppalda og flotta heimamenn í liðinu sem að við erum virkilega stoltir af og stærum okkar af hvert sem við fyrir, þannig að þetta er bara, sem við segja, algjörlega frábært í alla staði. Þetta er náttúrulega þetta eins og nefnir, sko, að fá svona leikmann að þeirri, þá þarf hann svo sem enga alveg, hann þekkir umhverfið og þekkir leikmann, þannig að þetta er svona, þetta er mikil plús. Já, það er engin spurning, hann náttúrulega þarf kannski enga alveg um hann að kynnast leikmannunum, sko, en eðlilega þarf hann, það er nýjar áslur og nýjar þjálfari og en ég er samfærum það að Gísli verður fljótur og slípast vel inn í það. Hann þekkir sína, það er stöður sem hann hefur spilað mjög vel í og hann veit hvaða stöðu hann er svona hugsaður í hjá okkur félaginu, hjá okkur og hann mun smell passin í það og það sem við viljum að hann gera í sumar, það er engin einasti vafi á því. Þannig, svona rétt á lokum, svo er að lengjubikarinn og helgina, komið svo rétt út mér, lengjubikarinn og næsta helgi, það er á sundaginn, Grindavík, hvernig læst þetta í því? Já, hann reyndur á laugardaginn. Laugardaginn fyrir ekki? Hvetjum alla til að mæta á laugardaginn, ekki svona þeir. Það er hérna, það leggst mjög vel í mig. Mér finnst þó úrslunni hafa ekki dottið alveg með okkur, þá höfum við verið að aðlagast nýju kerfi ágætlega og höfum verið að vinna vel í réttum fæslum og útfæslum og því sem við höfum verið og erum að leggja upp með og margt mjög jákvætt í gangi og ég sé ekkert nema framför hjá okkur og það er bara vel og ég hef verið mjög ánægður með mjög margt, langflest, fyrir utan kannski úrslitin hafa dottið öðrum megin heldur en okkur en það er eitthvað sem við hræðumst ekki neitt við að við ætlum að kannski topa bara öllum tíma og margir hafa kannski farið á mis við það og kannski Þórsarar stóðu sig mjög vel fyrir á lengjubikarnum og svo fór tímabilið eins og það fór ef við gerum að snúa svo við bara núna. Og þetta er kannski eins og segir, þetta er náttúrulega líka bara þetta tími til þess að æfa sig og sjá hvað þarf að bæta og hvað er í lagi og láta svo rétt úrslitin þetta þegar að í alvörna kemur. Það er nákvæmlega hárrétt hjá þér, það er bara svoleiðis að við ætlum að toppa réttum tíma og við vinnum hægt og rólega og bítandi í þeim áherslum og atriðum sem við ætlum að vinna með í sumar, vera með í sumar og notum svo þessa frábæra æfingarferð sem við förum í núna í apríl. 7. apríl förum við út til Spánar og þá ætlum við að slípa öll mál, hvort sem þeir eru félagslega eða leikfræðilega og svo framvegs og þá svo mætum við eldsprækir og klakkan aftur og verðum tilbúinir í mótið.
komi kaffibrúnni til baka. Já, komi kaffibrúnnur að sætir og verðum þá vonandi í stíl við Gísla Pól sem er kaffibrúnn og flottur í Bandaríkjunum. En svo, já, flottir, við endum þetta þá kannski og bara minna á að leikurinn á laugardaginn, laugardaginn klukkan 16. Laugardaginn klukkan 16, hvetjum allir til að mæta og horfa okkur frá bara og skemmtilega og léttlegandi lið og hérna, og eins og ég segi, þetta algjör gleði dagur fyrir okkur þossara að fá Gísla Pál heim og væntum, við væntum mikils af honum og ásamt liðin okkar góða í framtíðinni. Tony, takk fyrir og gangi ykkur vel. Takk hérlega sem við leysum.